Khairil anam Nabi khairil anam Terus. Oh iya, tidak nih.